nachhfuil a brí agus ní orsa bhí an dó agus do bríse dó go bra tá sé mílta am ná nachhfuil a brí. Díghib is mis stuff an a fáil agus thomas ras ar Micheolú, studio hain I Galáiste Lurgan, agus nis in éidir am seo ná Dahi Ormond. Cé hain Dahi? Mis sé Dahi. Tá seo I Galáiste Lurgan ar fad Caracars inis. Feice sa taim bí me gobar láta. Tá gobar agus tú na choní lom chumá hús am lá lé? Tá, yeah. Tá gola se lom? Tá ran céine lom? Yeah, jeez, ní féidir lom fáil réile. Tá sé cin sad cin. Bhín tú me leanúnt. Bhín tú me leanúnt? Fágann sinna. Anyways, Dahi, Carbás dair do chud símas a geol. Well, hus mé sin an saxophone nor bhí mé im an scoil. Tá sin Legend. Oh, tá tú chócú. sé ceir an féidir lom chuinú. Yeah, hus mé sin an saxophone nor bhí mé rang sé agus den ó sin hus mé sin an piano. Agus mé sin an gitar láta cúpla bliana hin. Sé canna. Yeah, agus canna. Canna tú písa bag, yeah? But then tú iirecht, anyway. What then iirecht, yeah. Agus an gapan tú goin bhfuil in bhálat. An gapan tú goil ein bhálatsa I canna. It's féidir am canna. It's féidir le gach dina canna. It's just denim sé iirecht, you know. And it's small am canna sin an rud it's tábhachtí. Okay. Well, má smálatsa, you know, ní féidir garan. Ní chai go má ein eile é. Cech chuin Danín Patslat? Tá sé clás, like, feice sa tain, you know, ragweek, yeah. She class. Yeah, tá man a golarás, no. Yeah, cúpla seachtain with a ray. Thomas, TP, agus gachad, yeah, Thomas golarás. Yep. Agus tá cúpla an. Bhí tú an seo cúpla bliana actually Galáiste Lurgan agus scríb tú ó an Gaeilge tar bheanam Cábhfuil mo brógaí. Cech rá sé sin leat agus ar hanse sin leat agus. Yeah, ag an am bhí sé alright, you know, bhí sé ceir ach bhí an gram ag fásach sa tá gurí. That's right, yeah, bhí sé Cábhfuil mo brógaí. You know tá clifa ólamáis, okay? Agus cá tú éisteacht leis an ór an seo, right? Agus éon ór atá butún gramadí just an ór an cá tú ól. Bín tú absolutely héis. Oh, you know, that's a thing. Bhí mé darbh líon, so bhí mé réige písbog, you know, ní ra sé roa. Bhí tú gur písbog Redemption am lína nach rá? Redemption, yeah. Agus céidir in tú leis an Redemption sin áil? Darthing mé na lyricí an ar an sin, anas go mé sé Cábhfuil mo bhróga anas. Anas go mbeadh sé ceart? Yeah, go mé sé ceart, yeah. Sin ag dtíir. Agus tú go le chatal in is bhfuil? Stocha, yeah. Well, leúna té. Agus bí go réanis go Dahi ó rua, tá sé go Cábhfuil mo bhróga a chasa in islinn. Dahi ó rua. Lancia ar ta cawr connolly Bw me yn banati ag beicio ar y bwyddi Ni la den o me ffog y byr Cael si ffros y gi Nes i ar yn ffari a sgolwi Le me dyn y laba agos gwyg me gys jagsa Siôn ffyl y cag am ei i blyg blag Rash gymwch yw'n rhan Gym y neidi yn Lena agus prísís Gemastaki agus Cábhfuil mo bhróga Níl siad an seo Nuair atá tú an miri Nída agus Cábhfuil mo bhróga Cábhfuil mé hurrá Cáil mé beag na bhuiile Tá mé faoi mo lava Níl siad an seo Sin a maid is come along Tá me you hit a níl seagus Cábhfuil mo bhróga Níl siad an seo Nuair atá tú an miri Nída agus Cábhfuil mo bhróga Cábhfuil mé hurrá Cáil mé beag na bhuiile agus Cábhfuil mo bhróga
shot nor a tattoo on near feel up agus cá will no rogan kind me raw kind me beag na chwela. Yes.